Saib na, pab no sib txeeb txiv pom daj na. Leej twg xav noj txiv pom daj yuav tsum tuaj pem toj siab na. Hmoob Mes Kas ncaim teb chaws Nplog tau 40 xyoo rov qab los noj txiv pom daj mas noj Moos Nkaus Liab noj txiv cawj na. Sab plaws. Thaij duab. Rov qab pom kuv xwb a, kuv mam hloov. Ib ob, ib ob, ib ob. Ob. Hais tias ib co noj tag lawm ib co nce lawm qab tuaj. Txiv pom dlaaj, txiv pum dlaaj. Qhev kawg li thiab nrog lawv sib txeeb thiab. Yog ib leeg noj xwb noj tsis qab yom. Yog kawg. Yog ib leeg noj xwb ces qaub qaub xwb os. Kuv twb pom puag tas noj mov kuv tsis xav qhia leej twg kiag. Tsis xav tham. Qhia lawv ces lawv tuaj muab noj ntej lawm, mas tsis qhia kiag li ntag, mas yus mam li noj tom qab xwb ntag. Nej tsis tos peb nej mus twg, peb cov no tsis los nej mus tsis tau li. Tej no xwb qhov peb, qhov nyob no, qhov hauv av li lawm tam sim no. Noj cov hauv av no li qab. Poob hauv av, qhov av, cov mus kas tshuab tshuab os. Tej no mas kuv tsis pub me kov, me kov tes me tes luv kag. Ntau tas tas no. No Hmoob Nab Cav cov teb nawb, lawv mas luaj teb ntau tiag tiag, tab sis mas nyob puag nram kwj ha xwb, tuaj pem roob no xwb ntshe pom me me puag nram ub xwb, deb dhau puag nram ub lawm. Tej no nraig ntawd xwb, tej no nraig ntawd xwb. Txoj kev no yog txoj kev los tom es Xa Vam los txoj kev no. Zoo nkauj kawg thiab kho siab zim xwb nawb. Cov no yog Hmoob Meskas na. Hmoob Meskas taug kev los txog tej no ces tsis tau pom dua, tsis tau pom dua tej liaj tej teb, tsis tau pom dua tib neeg ua teb li no ces los sawv qhov no saib, los sawv qhov no saib puag tim ub xyuas yaj hais tias lawv ua teb zoo li cas puag tim tej kwj ha, mas nim kho kho lawv siab, lawv nco nco lawv lub neej puag yav ntuj qub qab thaum ub es lawv nyob teb chaws no es lawv ua teb no li no na. Lawv los sawv no thaij duab na, kwv tij Hmoob sawv daws na. Lawv kuj los ua si lom zem raws li lawv lub hom phiaj uas lawv npaj los puag teb chaws Amelikas los ua si teb chaws Nplog no na. Teb hav kub nyiab zom zaws puag tim tej no na. Teb kub nyiab daj vog tim tej no, lawv luaj teb tim tej no. Cov hlawv lawm los muaj, cov tsis tau hlawv los muaj li na.